Из хиннар дукхагӀа хьалха цу хана. Цкъа зукх лаьтта нах хьайбаш кхеллад. ТӀаккха хьайбаш лаьрхӀад, хӀара хьайба ший моттигла. Хьоьча къара хинкӀал бахаргба, хьо гизга бийсанна а дийнахьа маьрша беза йоагӀаргья. Хьо борз яхаргья хунах, оакхаре кхерадеш. Хьо лоам эггара чӀоагӀа да, оакхарашта паччахь хургда хьо. ТӀаккха илиш боккха хьанна кхоачаргда хьо хьаькъале говзале? Хьаькъале говзал сага ле деза, аьлар лоамо. Сона массахана могаргда саг эшаве. ХӀана аьлча сога ба низ, иштта лахар хьаьрча ший моттиг укх лаьтта. Цхьа дийнахьа вӀашагӀкхийтар оакхаре хунах. ТӀаккха хезар царна дегӀадеш тат. БӀаьгу царна гаьна дика тохаш вола саг. Эггара хьалха саг эшавергва аз, са низ шоана бӀаргагойт. Оаз яхийтар лоамо, аз хӀанз дӀакховргва ер. ЧӀоагӀа вийла вар саг. Сенна вийла хьо, зӀамига саг? Со вийла Ӏа дувцача Ӏовдала къамаьла. Со хьона новкъост де воаллар, сенна ва аз со тӀаккха? Хьога массахана дукха моастагӀаш хургба, хьона лачкъа моттиг езаргья, цудухьа хьона новкъост де воалл со, хьона лачкъа моттиг я. Лоамо аьлар: со хайна дацар из, мегаргда дика гӀулакх деза сона. Саг дӀаволлар ший болх хьабе, цо йоккха бонк яр. Хьажал, оакхарий паччахь, хьал Ӏа со фу яьй, аьлар саго. Лоам бонкаш дӀачудаьлар. ТӀаккха саго ниӀ дӀакъайлар. Гой хьона, оакхарий паччахь, цхьаннеца цхьаккха хӀама дагадоагӀац, хьаькъале говзаллеца.